mani bagai demsora kosusora aroni bo koeksun tongo kai chung tini oro committee khlaina ni bagai chaitok kha committee jagao chung committee khlaijak mani bisingo chini east monu korati sora north duma sora angka lal sora abo haike kwbangma jagani korati sora moinama hamtorpa abo haike kwbangma kamino tui tamonga kai committee korom sora ni bahaino chung kwbangma jaga deu aref tai abo haike korom sora chatrepot je chini tongmani ar buskang ni salo chung tebo chaitok nai je jotto jagani area ni khobjaknani tai bubagrani je nihinmung je tipra dofani thanchao chung yapri selainani bagai chung tini o jagao norokno kok kesaru je chung tini oro committee kaisa khlainani bukhak thangka o committee buskango sabo basaya aboke ulni kokse nong thani kok kesar mung nangkai chini bubagrani nahar mung bubagra busuk jora sacrifice thika bubagra je puru national party khayo afuru hinka national party ya kari phunuk di hinka si dofana hamjakmani chung gosinai bubagra national party ya kari phunuka aboni pore NGO khlaika ajagao bahaino baksa hino angko regional party khlaya kaingi tau bahaino jotono no regional party jotono no kokbo kasarjak tongo sabo response ria chung asuk din naisingmani bagai chung committee ready tongo honpano chung asuk saljora committee khlaijagya tangni ngkai sabo phaino phaya chung naisingi tongo fia er modde chung chini ja nasingka chung tini decision mana kaje chung committee khlainani bukhak thangnai tamokhe jotono no lamsogo je tini ni simi norok je join khlaina musung phainai bubagrani je thanchani khorango je khorang yasakna musung nai rok norok chungbai krengdi chini committee bo chung fulfill khlai chung declare rinai kai tini motamuti chung committee khlaika te koekta jaga khobjak suya kuni bagai chung abno tabuk apatot vacancy nargi tonirwo abono chung buskango fulfill khlai declare rinai ar je krengna musung nai rok chini tipra mothani bubagrani je naharmung thanchani lamao je musung nai rok norok tiar tongdi tai norok khorang manjudi nongni bagai chung tiar tongo chini bagai norok tongo chung chini bagai ma khlainai ang hlai kwbangmano chini chung nukha je chini motha bodol bailaimani tamokhai chung chini samungsi ma khlainai haya diba ok sadin boba haino kwbangma rajniti swkangni simi khlai phaika hoku tuisa yang chini taku khoren tongo deurija pa chini yango oba ke kwbangma no taku chini taku jine chongrok chandra songrok kwbangma jaga joton bung khuimiya khujak sugiya hinpano norok je nuknai rok nugui tongo engkai norok jotono no chung khabai khukbai lamsogo buskangni salo chung tei bisi sal nangya jo koekdini bisingo chung kormo tuisa hayake ba hoku tuisao kaisa monu solenta constituency tai kormo tuisa constituency ba koromsora constituency no tilai chung kaisa program kotor khlainani bukhak wan sugui tongo nongni chubachu nongni hamjakma nongni hamari tai nongni gdalma chung naisingi tongnai tai je phayo sabo bo party ni phai sabo bo bodol ni phai sabo bo mothani phai kasak kupur kormo kakrang chung hinlaiya chung tipra dofani tipra sarok chung thansa akokno wan sugise chung jotono no lamsogo belai nya hambai chini tini ni simi yapri krak chung seui tongo o yapri go norok yapri manju phaidi chini bubagra logirikha tipra dofa thanchangkha bubagra long live bubagra long live bubagra long live tipra motha long live tipra motha long live tipra motha long live jotono no belai khena hambai je